איז מ'האלט דא אין די משנה אויף מ"ח עמוד ב' אונטן. אונז האבן שוין געהאט דערמאנט די סוגיא, יעצט גייט מען רעדן דערפון אביסל מער specifically. דאס איז די סוגיא פון דמי ולדות. קוקטס אריין אין די די תורה אור השלם דא אין די זייט, און אויף מ"ט עמוד א', די צווייטע פסוק, וועלכע פסוק האבן ענק דארט? וכי ינצו אנשים יחדיו? וכי ינצו אנשים? פיין וכי ינצו אנשים, ווען מענטשן גייען fight ן, ונגפו אשה הרה, און זאלן שלאגן א אשה הרה, א טראגעדיגע פרוי, ויצאו ילדיה און איר קינדער, זי וועט מפיל זיין אירע קינדער ולא יהיה אסון, און די פרוי אליין גייט נישט שטארבן, ענש יענש, דארף מען געבט מען א עונש פאר די מענטשן וואס האבן דא גע fight מיט דעם פרוי, כאשר ישית עליו בעל האשה ונתן בפלילים. אזוי ווי די מאן, די מאן basically פון די פרוי עט שאצן וויפיהל מען דארף דא געבן, און אזויפיל גייען זיי דארפן געבן. איז שטייט דא basically די מעשה איז אז צוויי מענטשן האבן א fight, און זיי unintentionally שלאגן א אשה הרה, ויצאו ילדיה, איז דעמאלטס די מאן איז דער וואס נעמט care פון די זאך, און דאס איז דאס למעשה גייט זיין גייט מען זען דא היינט וויפיל מען צאלט פאר וועם מען צאלט, אבער לאמיר עס אוועק שטעלן, למעשה קומט אויס מען זעט דא אין די תורה אז די דמי ולדות גייט פאר די מאן, די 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 הלכה איז למשל צער און נזק, ווען איינער צעמזיק'ט א מענטש אפילו א חתונה געהאטע פרוי געבט ער די געלט פאר די פרוי אליין ער געבט נישט פאר די מאן. ס'איז דא א געוויסע חלק וואס מ'דארף געבן פאר די מאן ווייל ער האט אויך א געוויסע היזק אין דעם, אבער בעצם די היזק פון א מענטש איז זיין אייגענע היזק, איז איז אפילו דאס איז היזק, דאס איז די damage פון די מענטש אליין, אויב איינער שלאגט די פרוי און ער צעמזיקט איר האנט, איז דעמאלטס דארף ער איר געבן די צער וואס זי האט געהאט און די נזק וואס זי האט געהאט און אזוי ווייטער, אבער די דמי ולדות שטייט אין די תורה דאס באלאנגט פאר די מאן, דאס באלאנגט הונדערט פראצענט פאר די מאן, די פרוי האט נישט קיין שום חלק אין דעם. פון די דמי ולדות וואס די וואס די וואס די עצם פירות איז ווערט. יעצט, דאס איז נקודה number one. נקודה number two איז אזוי ווי אונז האבן נעכטן שוין געזען, אדער ס'איז געווען צוויי טעג צוריק, שוין צוויי טעג צוריק, אז ווען א ווען א קי איז מעוברת איז דא אין דעם אפאר נקודות, איז דא אין דעם די נקודה פון די value פון די עצם פון די עיבור, און נאכדעם איז דא די שבח וואס די pregnancy האט אויף די גאנצע אויף די גאנצע זאך, ס'ווערט גרעסער, ס'זעט אויס געזונטער, יא דאס איז און די חלק גייט די גמרא דן זיין פאר וועם דאס באלאנגט ביי א פרוי, ווייל די דמי ולדות באלאנגט זיכער פאר די מאן, די שאלה איז אלעס ארום און ארום, איז לאמיר זען. שור שהיה מכוון מתכוין לחבירו, א שור האט געוואלט הרג'נען, שטויסן, זיין חבר, מיינונג א אנדערע שור, והכה בטעות האט ער געשלאגן א פרוי, ויצאו ילדיה פטור מדמי ולדות. א שור איז פטור פון צאלן דמי ולדות. אדם שהיה מתכוין לחבירו, א מענטש וואס האט געוואלט שלאגן זיין חבר והכה את אשה ויצאו ילדיה, דעמאלטס איז יא משלם דמי ולדות. אין אנדערע ווערטער ביי א שור איז נישט דא די דין פון דמי ולדות, און ביי דאס איז א דין unique ביי א מענטש. אזוי האט מען געזען די גמרא פריער מען האט גערעדט דערפון וכי ינצו אנשים ולא שוורים, הערשט איז א נייע סוגיא, עס איז דמי ולדות, נישט ווי לערערס וואס מען האט געלערנט לעצטע פאר טעג. על כל פנים, כיצד משלם דמי ולדות, וויאזוי גייט צו דאס די צאלן דמי ולדות? שמין את האשה כמה יפה עד שלא ילדה וכמה יפה משילדה, מען evaluate וויפיל די פרוי איז ווערט אויף די slave market פאר זי האט געגעבן birth און וויפיל זי ווערט נאכדעם. פשטות, זי ווערט מער פארדעם ווי נאכדעם, ווייל יעצט האט זי, ווייל פארדעם האט זי, האט זי א קינד, און דער קינד גייט זיין א עבד potential, נישט potential, ער גייט זיין א עבד, ממילא דאס איז ווערט מער, און אויך זי איז, זי איז, זי איז גרעסער, דאס, בקיצור ס'איז מער, מער א מענטש, און ממילא דאס איז, דאס קאסט מער. אמר רבי שמעון בן גמליאל, אם כן, מש די אם כן איז נישט קלאר אבער דער רבי שמעון גמליאל האלט אז משהאשה יולדת משבחת לויט דעם וואס דו זאגסט אז ווען א פרוי די גאנצע די רבי שמעון גמליאל'ס ווערטער זענען נישט קלאר כ'וועל זאגן וואס ער מיינט צו זאגן, רבי שמעון גמליאל מיינט צו זאגן אז א פרוי איז ווערט מער נאך זי געבט birth ווי פארדעם. אבער די וועג ווי ער זאגט איז אביסל אינטערעסאנט, ער זאגט אם כן לויט דיך משהאשה יולדת משבחת ווען א פרוי האט א קינד איז זי מער ווערט? ס'איז נישט אמת, ווייל ער האט יעצט געזאגט פארקערט, אבער דאס מיינט ער צו זאגן, אלא שמין את הולדות כמה הן יפה ונותן לבעל. רבי שמעון בן גמליאל האלט אז מען evaluate נישט די פרוי פארדעם און נאכדעם, ווייל די פרוי איז ווערט מער נאכדעם ווי פארדעם, קומט אויס אז עס איז נישט דא געווען קיין שום היזק. אבער וועגן דעם האלט ער אז מען evaluate נישט די פרוי בכלל, מען evaluate די ווערד פון ולדות, וויפיל איז ווערד ולדות פון פון וואס גייען hatch ן פון עבדים, דאס האט ער געהארגעט און דאס דארף ער צאלן. און דאס נותן לבעל, דאס גיבט מען פאר די מאן. ואם אין לבעל נותן ליורשיו, גיבט מען עס פאר זיינע יורשים. היתה שפחה ונשתחררה או גיורת, אויב ס'איז געווען א שפחה אדער א גיורת וואס זענען געווען חתונה געהאט צו א עבד אדער א גר, עכט עכט איז נישט קיין נפקא מינה צו די פרוי איז א שפחה אדער גיורת, די נקודה איז אויב די מאן איז א גר וואס האט נישט קיין יורשים, אדער ווייל ער איז א עבד וואס איז נשתחרר געווארן אדער ווייל א גוי וואס איז געווארן א גר, און ממילא נישט דא דא קיין יורשים, איז פטור נישט דא קיין דמי ולדות. okay, לאמיר מאכן סדר. דמי ולדות איז די געלט וואס מען צאלט פאר איינער וואס האט אדער directly אדער indirectly מפיל געווען א אישה מעוברת. יעצט די שאלה איז, די הלכה וואס מיר האבן געזען איז אזוי, א שור צאלט נישט קיין דמי ולדות. א מענ א א א א אדם המזיק צאלט יא דמי ולדות אפילו לא התכוון, דאס איז די מעשה פון די תורה איז לא התכוון, וועסט אריינקוקן אין די פסוק איז וכי ינצו אנשים ונגפו ישרות איז געווען א mistake, און דעמאלט צאלט מען דמי ולדות צו דעם מאן, נישט דא קיין מאן צאלט מען פאר זיינע יורשים, אויב ער האט נישט קיין יורשים ווייל ער איז א גוי ווייל ער איז א גר אדער ער איז א עבד משוחרר איז נישט דא קיין דמי ולדות. יעצט וואס איז דמי ולדות? א מחלוקת רבי שמעון גמליאל און די חכמים און די תנא קמא. די תנא קמא האלט אז מען שאצט די פרוי before און after, און די חילוק צווישן די before און after צאלט מען, רבי שמעון גמליאל זאגט ס'קען נישט זיין ווייל after איז ווערט מער ווי before, און ממילא דארף מען evaluate ן נאר די ולדות. דאס איז די משנה וואס אונז האבן יעצט געזען. זאגט די הייליגע גמרא טעמא דמתכוון לחבירו. די סיבה וואס א אקס איז פטור אויב ער שטויסט די אישה הרה איז מתכוון לחבירו ווייל ער האט געוואלט הרג'ענען א אנדערע שור, אבער הא מתכוון לאישה משלם דמי ולדות, אבער אויב וויל ער יא שטויסן די פרוי און ער האט למעשה לאמיר זאגן נישט געהארגעט די פרוי און ער האט מפיל געווען די ולדות איז דעמאלטס צאלט א שור יא, לימא תיהוי תיובתא דרב אדא ורב אהבה, דאמר רב אדא ורב אהבה שוורים שנתכוונו לאישה פטורים מדמי ולדות. אז נישטא קיין שור, וכי ינצו אנשים, אנשים ולא שוורים, נישטא קיין שור, אדער בעל השור נקי, איז געווען פארשידענע פסוקים וואס מען האט גענוצט צו זאגן אז ס'איז נישטא קיין דמי ולדות ביי א שור. אמר לך רב אדא בר אהבה ניין, הוא הדין אפילו נתכוונו לאישה נמי פטורים, אפילו מ'איז מתכוון, אפילו די שור, וואס די משנה זאגט אז אויב די שור איז כוונה לחבירו און בטעות האט ער געשטויסט די פרוי איז ער פטור, איז זאגט רב אדא בר אהבה ס'איז נישט אמת, אפילו ער איז יא מתכוון צו די פרוי איז ער אויך פטור, איי פארוואס האב איך דיך געדארפט זאגן אז לא התכוון? זאגט ער דיך, והא דקתני שור שהיה מתכוון לחבירו איידי דבעי למיתנא סיפא אדם שהיה מתכוון לחבירו דהכא כתיב קרא קתני רישא נמי שור שהיה מתכוון לחבירו, די מעשה אין די תורה איז צוויי מענטשן וואס האבן, די מעשה אין די תורה איז נישט אז איינער גייט צו צו א אישה הרה און ער punch ט איר, די מעשה איז אז צוויי מענטשן האבן א fight, און די פרוי איז דא געווען בעצם collateral, מ'האט איהם בכלל נישט געמיינט, דאס איז די מעשה וואס די תורה פארציילט, איז דאס איז די מעשה וואס די משנה וויל פארציילן ביי א מענטש, איז אויב די משנה גייט רעדן פון אזא case ביי א מענטש, זאגט שוין די משנה די דין אז א שור איז פטור פון דמי ולדות, אויך אין אזא אופן אז א שור איז מתכוון לחבירו און ער האט געשטויסן א פרוי. אבער בעצם איז נישט קיין נפקא מינה. פיין. אמר רב פפא, שור שנגח את השפחה ויצאו ילדיה. איז איך האב דיך געזאגט אז א שור שנגח א פרוי איז פטור פון דמי ולדות. וואס דא א מיעוט אין די תורה אז נאר נאר א מענטש און נישט קיין שור. אבער א שפחה איז אנדערש, א שפחה איז מען יא חייב. פארוואס? וועגן דעם איז יא חייב משלם דמי ולדות, מאי טעמא חמרתא מעברתא בעלמא הוא דאזיק. דאמר קרא שילח מחמור עמד עמד לחמור. ער זאגט דאך ס'איז נישט אנדערש ווי ער שטויסט א חמור. ווען א שור שטויסט א חמור, און די חמור איז געווען מעוברת און ער האט איר מפיל געווען, האט די שור יעצט מזיק געווען מיין ממון, און ממילא איז ער חייב. בין איך אזוי, ביי א מענטש איז דא א דין מיוחד אין די תורה פון פון דמי ולדות, און דאס האט כל מיני דינים. ביי א עבד איז נישט דא קיין sentimentality, ס'איז סתם די עבד האט נישט די עבד האט נישט קיין value אלס א מענטש, די עבד קוקט מען אן מען evaluate ט אים אלס property, און property האסטו מיך מזיק געווען, ווען ס'איז א מענטש איז דארט איז דא דינים, ביי א מענטש וואס מ'איז מזיק איז דא מער איז מער קאמפליצירט מחייב צו זיין געלט, אבער property איז איז פשוט'ער, און היות א עבד נעמט מען אוועק די humane aspect די איז קוקט מען עס אן ווי property און דעמאלטס איז ער חייב מכל מקום. פיין. גיימער. זאגט די זאגט די גמרא ווייטער, ווי אזוי גייט מען יעצט evaluate ן די וויאזוי גייט מען evaluate ן די damage דא? כיצד משלם את דמי ולדות? זאגט די גמרא, דמי ולדות, מען צאלט נאר די דמי ולדות, דמי ולדות איז שבח ולדות מיבעי ליה, פארוואס נאר די דמי ולדות? מען דארף לכאורה אויך צאלן די שבח, די שבח מיינט אז למעשה די פרוי חוץ פון די עצם עיבור איז די פרוי געווארן מער ווערד ווייל זי איז ווייל זי זעט אויס גרעסער און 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 סתם שטערקער, דאס איז די דאס איז די זעט אויס געזונטער, בקיצור כל מיני זאכן וואס וואס קומען מיט מיט דעם וואס זענען נישט די, דעם אונז האבן געזען די גמרא פריער אז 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 א אז א אז א okay מ'דארף עס נישט צושטעלן, די point איז אז די די עיבור איז איין זאך, אבער למעשה דאס אז די פרוי לאמיר זאגן איז איז גרעסער איז נישט נאר וועגן די עיבור, זי איז זי איז גרעסער ווייל זי דארף עסן מער וועגן די עיבור, אבער למעשה זי עסט מער, איז דאס דאס איז די שאלה, איז דא נאך זאכן וואס זענען חוץ פון די עיבור אליין? איז זאגט די גמרא, דמי ולדות שבח ולדות מיבעי ליה, זאגט די גמרא הכי נמי קאמר, כיצד משלם דמי ולדות איז שבח ולדות, איז דעמאלטס שמין את האשה כמה יפה עד שלא ילדה וכמה יפה משילדה. אמר רבי שמעון גמליאל, אם כן משאשה ילדה משבחת, זאגט רבי מאי קאמר, וואס זאגט רבי שמעון גמליאל פאר די תנא קמא? תנא קמא האט יעצט געזאגט אז ס'איז דא א before און after, before איז די פרוי ווערט מער און after זי ווערט ווייניגער, זאגט אים צוריק רבי שמעון גמליאל, אויב אזוי לויט דיך איז א פרוי איז מער ווערט נאכדעם ווי פארדעם, ס'איז נישט אמת, ער האט דאך געזאגט פארקערט, מאי קאמר, איך מיין ס'איז דאך broken telephone אביסל. מאי קאמר, אמר רבה הכי קאמר, וכי אשה משבחת קודם שתלד יותר מאחר שתלד, מ'דארף דא אריינלייגן די ערשטע האלב פון די sentence. די לויט דיך א פרוי איז מער ווערט פארדעם ווי נאכדעם, ולא אשה משבחת לאחר שתלד יותר מקודם שתלד, א פרוי איז ווערט מער נאכדעם, פארוואס זאגט רבי שמעון גמליאל אז א פרוי איז ווערט מער נאכדעם? ווייל ס'איז דא א risk פון שטארבן, ס'איז דא די פרוי גייט זיין out of commission פאר א while, meaning מ'קוקט מ'דארף עס אנקוקן פון די פערספעקטיוו פון א slave market יא, די שאלה איז אויב איינער וויל קויפן א שפחה אין די ניינטע חודש. ס'דא א געוויסע gamble אין דעם, ווייל אין הכי נמי, דו גייסט potentially באקומען דא א עבד baby, און דאס גייסטו קענען טון און ס'איז א גוטע זאך צו האבן, און ער גייט איין טאג זיין א גרויסע עבד, אבער די פרוי קען שטארבן, די פרוי קען קראנק ווערן, די פרוי קען מפיל זיין, און די פרוי גייט זיין out of commission פאר א while. so ס'דא אסאך אנדערע זאכן דו דארפסט נעמען אין account, און וועגן דעם האלט רבי שמעון גמליאל אז א פרוי וואס האט געהאט א געזונט, א פרוי וואס איז שוין נישט מעוברת איז בעצם א בעסערע prospect, זי איז א בעסערע sale פאר א עבד, און ממילא איז טענה'ט רבי שמעון גמליאל די חכמים אז נישטא קיין שום סברה צו רעכענען קודם שתלד און לאחר שתלד, וועגן דעם דארף מען evaluate ן נאר די דמי ולדות. הכא במאי וכי אשה משבחת קודם שתלד יותר מלאחר שתלד ולא אשה משבחת לאחר שתלד יותר מקודם שתלד, אלא שמין את הוולדות ונותנן לבעל, וועגן דעם זאגט רבי שמעון גמליאל שמין את הוולדות און finish. תניא נמי הכי וכי אשה משבחת קודם שתלד יותר מלאחר שתלד, ולא אשה משבחת לאחר שתלד יותר מקודם שתלד, אלא שמין את הוולדות ונותנן לבעל. version number one פון שיטת רבי שמעון גמליאל. יא, ווייל לכאורה וואלטן זיי ביידע געקענט ארויסגיין און עס אויסטעסטן, גיין אויף די slave market, נעמען א אשה מעוברת און עס טון אליין. כן. יא, לכאורה די שאלה איז זיי דינגען זיך וואס בעצם איז טאקע ווערט, ווייל מען קען הערן ביידע סברות זייער שטארק, יא? so דאס איז די רבא אמר הכי קתני. דאס איז איין מינוט, איז דאס איז געווען מהלך number one אין די conversation צווישן רבי שמעון און די חכמים, איז רבי שמעון גמליאל האלט אז א פרוי איז ווערט מער נאכדעם ווי פארדעם וועגן דעם דארף מען נאר אים שאצן דמי ולדות, און תנא קמא האלט אז א פרוי איז ווערט מער פארדעם. רבא זאגט, הכי קתני, וכי אשה למי שיולדת משבחת, ואין לעצמה משבח ולדות כלום, רבי שמעון גמליאל דינגט זיך נישט אויף די אויף די value פון די פון די פרוי, אז א פרוי איז ווערט ווייניגער, פארקערט רבי שמעון גמליאל זאגט אז לכאורה די פארוואס פארוואס איז די פרוי נאר וואס איז די ווערטער פון די פון רבי שמעון גמליאל אין די משנה, אמר רבי שמעון גמליאל די ערשטע ווערטער אויף די עמוד אם כן משאשה יולדת משבחת, דאס מיינט אז זי איז עפעס נאר משבחת מצד די מצד די ולדות, זי איז משבחת מצד איר גוף איז משבחת, איז די וואס איז נישט, אין הכי נמי, דו ווילסט געבן די ולדות פאר די מאן, ווייל די תורה איז מזכה די ולדות פאר געבן די ולדות, וואס איז מיט די ארום און ארום? מען האט דאך געשמועסט אז ס'איז דא אנדערע שבח וואס איז נישט נאר די עיבור אליין, די פרוי ווערט גרעסער און געזונטער און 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 ס'איז דא ס'איז דא זאכן וואס קומט צו, און ממילא די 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 extra value דאס באלאנגט לכאורה פאר די פרוי. אדער על כל פנים א חלק פאר די פרוי, איז פארוואס געבט מען די גאנצע, און וואס איז מיט יענע value? איז דאס די טענה, רבא אמר הכי קתני וכי אשה למי שיולדת משבחת, ס'איז עפעס נאר פאר די פאר די מאן וואס איז נאר אלס די אלס די עיבור וואס איז משבחת, ואין לעצמה משבח ולדות כלום, זי באקומט נישט גארנישט פון די שבח ולדות, אלא שמין את הוולדות ונותנין לבעל, ושבח ולדות חולקין. און די שבח ולדות חולקין, תניא נמי הכי אמר רבי שמעון גמליאל, ראשון מי שיש בדרך שלא נעשה שבח ולדות כלום, אלא שמין נזק ונעשה מצד בני עצמו, וואס געשעהט ווען איינער איז מפיל דא די קינדער דארף מען טון אזוי, ערשט איז נזק און צער, די פרוי האט דאך דא געהאט צער, ס'איז דא געוויסע נזק וואס זי האט געהאט וואס זענען נישט related directly נאר צו די פירות, זי געהאט בכלל אין איר גוף, מ'האט דאך זי באקומען דא א זעץ, יא? איז די זעץ איז דא דא נזק און צער וואס דאס גייט אינגאנצן אויף די פרוי. ס'איז דא די ולדות וואס גייט אינגאנצן פאר די מאן, און נאכדעם איז דא שבח ולדות וואס דאס איז די שבח פון די pregnancy overall וואס איז נישט directly די ולדות אליין, דאס צוטיילט מען האלב און האלב. איז איז שמין נזק ונעשה בצער בפני עצמו פאר די פרוי, ושמין את הוולדות ונותנין לבעל, ושבח ולדות חולקים. ס'איז דא מראה למעשה קשיא רבי שמעון גמליאל רבי שמעון גמליאל, דו האסט געהאט דא צוויי ברייתות, איינער זאגט אז רבי שמעון גמליאל האלט אז ס'איז דא שבח אז אז א פרוי איז ווערט מער before ווי after, און די אנדערע ברייתא זאגט פארקערט. ווייל לויט די לויט די ערשטע ברייתא וואס אונז האבן געזען לויט רבי שמעון גמליאל איז א פרוי ווערט מער נאכדעם ווי פארדעם, ווייל נאכדעם איז זי א איז זי א liability, זי איז א danger, זי איז א גאנצע פראבלעם. די צווייטע ברייתא זאגט ניין, זאגט אז שמין את האשה כמה יפה פארדעם און נאכדעם, און מען צוטיילט זיך אין די אין די אין די זאך. אז מאך אפ, דו האלטסט א פרוי איז ווערט מער פארדעם און א פרוי איז ווערט מער נאכדעם. גמרא לא קשיא, כמה מבכרת כמה שאינה מבכרת, ס'ווענדט זיך אויב ס'איז די ערשטע קינד אדער נישט. די ערשטע קינד האלט רבי שמעון גמליאל across the board, די ערשטע קינד איז א פרוי ווערט נאכדעם מער ווי פאר. ווייל למעשה די ערשטע קינד קען זיין מער complications, מ'ווייסט נישט ווי אזוי די פרוי גייט אדורך childbirth. בכלל יעדער איינער ווייסט די ערשטע קינד איז א מער קאמפליצירטע birth. די ערשטע מאל די גוף לערנט זיך אויס ווי עס צו טון, איז וועגן דעם די ערשטע birth האלט רבי שמעון גמליאל אז מען שאצט נאר דמי ולדות ווייל די פרוי בעצם איז ווערט מער נאכדעם ווי פארדעם, אבער נאכדעם וואס מען ווייסט שוין איז דעמאלטס איז שוין יא דא קוקט מען שוין יא אן די שמין את האשה פארדעם און נאכדעם און די מען צוטיילט זיך מיט די שבח. פיין. ורבנן דאמרי שבח ולדות נמי לבעל, לויט רבא, און וואס איז די מחלוקת רבי שמעון גמליאל און חכמים? אז רבי שמעון גמליאל פרעגט די תנא קמא, וכי לאשה למי שילדת משבחת, ס'איז דאך דא די שבח ולדות. און נו, וואס האלט טאקע תנא קמא? פארוואס האלט די תנא קמא אז די גאנצע שבח, נישט נאר די עיבור אליין, די גאנצע שבח גייט פאר די מאן? פארוואס האלט ער אזוי? ורבנן דאמרי שבח ולדות נמי לבעל מאי טעמא? כדתנן, כדתניא, ממש משנה שטייט ויצאו ילדיה, איני יודע שהיא הרה, מה תלמוד לומר הרה? שטייט אז זיין אשה הרה, נו, ויצאו ילדיה. זאג נישט אשה, זאג אשה, ויצאו ילדיה, איך וועל אליין מאכן די חשבון. איז לומר לך אז ניין, אויך שבח הריון לבעל. אז די שבח הריון גייט אויך צו דעם בעל. ורבי שמעון גמליאל האי הרה מאי דריש ביה, יא רבי שמעון גמליאל האלט דאך אז נישט, איז וואס טוט ער מיט הרה? איז ער זאגט, כדתניא רבי אליעזר בן עקביא לעולם אינו חייב עד שיכיר כנגד בית הריון. מ'איז נאר חייב ווען ער איז מכיר כנגד בית הריון. אבער אבער סתם ער גיבט א פרוי די פרוי'ס האנט און זי איז מפיל נאכדעם דעמאלטס איז ער נישט responsible. אמר רב פפא לא טעמא כנגד בית הריון ממש, ס'דארף נישט זיין ממש כנגד בית הריון, כנגד די רחם, אלא כל היכא דסליק ביה שכמא דולד לאפוקי יד ורגל דלא. anywhere אין די גוף וואס איז נישט ממש האט בעצם נישט קיין שייכות מיט דעם. יא anywhere נישט נאר ממש כנגד בית הריון, anywhere אויף די גוף פון די פרוי, אפילו אויף די רוקן, אפילו העכער און נידריגער, אבער נישט די האנט און די פיס זענען ממש detached האבן נישט קיין שום שייכות מיט די גאנצע סיסטעם. אבער על כל פנים איז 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 דא דא א מחלוקת איז לאמיר let's wrap up this point. ווייל בעצם האבן מיר געענדיגט מיט דעם, איז די הלכה איז האבן מיר געזען אז א מענטש וואס צוויי מענטשן האבן א fight און א פרוי האט מפיל געווען אלס א result דערפון דארף מען צאלן פאר די מאן די value פון די איך ווייס נישט מען דארף צאלן די מאן פרעגט די גמרא וואס איז א מחלוקת די תנא קמא מיט רבי שמעון גמליאל תנא קמא זאגט די value איז מען evaluate די פרוי פארדעם און נאכדעם און דאס געבט מען פאר די מאן די difference און רבי שמעון בן זאגט אז דו גייסט דאס טון איז למעשה נישט ריכטיג ווייל פארדעם איז ווערט ווייניגער און ממילא evaluate מען וויפיל א ולד איז ווערט. דאס איז געווען version number one פון די מחלוקת. version number two פון די מחלוקת איז געווען אז תנא קמא האלט אז סיי די ולד און סיי די שבח ארום און ארום וואס די פרוי איז געווארן מער איז דאס גייט פאר די מאן, רבי שמעון בן האלט אז די ולד אליין גייט פאר די מאן אבער די ארום און ארום צוטיילט מען זיך האלב האלב די מאן און די פרוי. פיין. דאס איז דאס איז די סוגיא וואס אונז האבן יעצט געזען. קלאר? פיין. היתה שפחה ונשתחררה גיורת פטור. איז די פרוי, אויב די פרוי איז א שפחה אדער א גיורת, אמר רבה לא שנו אלא שחבל בה, אונז האבן אויסגעשמועסט אין די משנה אז די נקודה איז נישט דא אז זי איז א שפחה אדער א גיורת, די עיקר נקודה איז אז איר מאן איז א גר. דאס איז די עיקר נקודה, ווייל בעצם אפילו זי איז א ישראלית און איר מאן איז א גר איז די זעלבע הלכה, ווייל די point וואס מען וויל דא צוקומען צו איז אז ס'איז נישטא דא קיין יורשים. ווייל די הלכה איז אויב דמי ולדות געבט מען פאר די מאן, נישטא קיין מאן געבט מען עס פאר זיינע יורשים. וואס איז אויב ער האט נישט קיין יורשים, דהיינו ער איז א גר, איז דעמאלטס איז נישטא קיין דמי ולדות. איז אמר רבה לא שנו אלא שחבל בחיי הגר ומת הגר, מען רעדט אז ער האט איר ער האט איר צעמזיקט בחיי הגר און די גר איז געשטארבן, so ער איז געווארן מחיוב צו צאלן פאר די גר, און יעצט די גר איז געשטארבן איז די חוב ווערט אויס. דכיון דשכיב בה בחיי הגר זכה ביה גר, בעצם איז איז ער שולדיג פאר די גר, וכיון דמת הגר זכה בה מן הגר, איז דער מענטש וואס איז שולדיג איז די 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 חוב ווערט defaulted, און ממילא ס'גייט automatically ס'גייט ס'גייט צוריק. איז אבל חבל בה לאחר מיתת הגר, אבער אויב דאס איז וואס ער זאגט, איז אזוי, דאס א פרוי ירש'נט נישט איר מאן, נישט דא אזא זאך מן התורה, די יורש פון די מאן איז זיינע קינדער, א פרוי ירש'נט נישט איר מאן. יעצט די נקודה דא איז אבער, איז ממילא דא די חוב באלאנגט שוין פאר די מאן. יעצט איז גייט עס פאר די יורשים פון די מאן, נישטא קיין יורשים גייט עס פאר הפקר. און די ערשטע מענטש וואס איז אייביג זוכה מן ההפקר איז די מענטש וואס איז שולדיג. אבער אבער וואס איז אויב די פרוי איז געווען מעוברת, איר מאן איז געשטארבן, און יעצט און יעצט איז איז געשען די אינצידענט, עס איז שוין נישט דא קיין מאן, זאגט רבה, וחבל בה לאחר מיתת הגר זכיא לה איהי בגויה, ומיחייבא לאשלומי לדידה, מען דארף צאלן פאר די פרוי. אמר רב חסדא, מרא דכי, ווער רעדט אזוי? מרא דכי מיינט מרא דשמעתא, דער וואס האט יעצט געזאגט די הלכה, ער רופט אים צוריק, רב חסדא רופט פאר רבה, רבי, אטו ולדות צררי נינהו, די קינדער זענען עפעס בינטלעך פון געלט וואס מען transfer ט פון איינער צום צווייטן, וזכיא בהו, און זי און זי איז זוכה אין דעם. אלא איתא לבעל זכי ליה רחמנא ולא אית לבעל לא. ס'איז, די קינדער זענען נישט קיין געלט דא, מען קען עס נישט transfer ן אזוי. ווען ווען די מאן לעבט האט די תורה געזאגט אז מען דארף צאלן געלט פאר די מאן, די מאן לעבט נישט, נישטא קיין געלט, די תורה האט נישט געזאגט אז נישטא קיין געלט. מיתיבי. הכית האשה ויצאו ילדיה נותן נזק וצער לאשה, דמי איז דמי ולדות לבעל. אין הבעל, נישט דא קיין בעל, נותן ליורשיו. אין האשה, וואס מען דארף איר געבן די נזק און די צער, נותן ליורשיה. פיין, היתה שפחה ונשתחררה גיורת, זכה, געבט מען עס פאר דעם מאן. נו, וואס זעסטו פון דעם? זעסטו פון דעם אז ס'גייט נאר פאר די מאן, און ס'גייט נישט פאר די פרוי. און ממילא איז א קשיא אויף רבה, ווייל רבה האט געזאגט אז בעצם גייט עס אויך צו די פרוי. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, אמרי מי עדיפא מתניתין דכיון דשכיב בה בחיי הגר ומת הגר, הכא נמי שכיב בה בחיי הגר ומת הגר, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. אזוי ווי די משנה האט ער איינגעזעצט אז מען רעדט אז ווען גייט עס פאר די מאן, ווען ווען ביי גר ביסטו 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 פטור נאכדעם, אויב דו האסט אויב די היזק איז געשעהן בחייו און נאכדעם איז ער געשטארבן. און ממילא קענסט פונקט אזוי איינזעצן די ברייתא. אז פארוואס זאגט די ברייתא אז ס'גייט פאר די מאן און אויב ס'נישט דא דא קיין גר איז מען פטור, ווייל ווייל ס'שטייט נישט אזוי אבער אזוי איז משמע פון די ברייתא. ווייל ווייל די היזק איז געשען בחייו פון די גר, אבער אויב די היזק איז געשען נאכדעם פון די גר, שטייט נישט אין די ברייתא וואס געשעט, קען איך דיך זאגן אז דעמאלטס דארף מען צאלן פאר די פרוי. יא, דאס איז די קשיא וואס איך האב געוואלט פרעגן, זאגסט נישט קיין קשיא, איבעית אימא לאחר מיתת הגר, די ברייתא קען רעדן לאחר מיתת הגר, ותנא זכתה, קענסט אריינלערנען אין די ברייתא אז זכה לאו דווקא, זכה רעדט בחייו, און לאחר מיתתו מיינט איז ליין אריין אין די ברייתא זכתה, אז די פרוי אליין איז זוכה אין די דמי ולדות. על כל פנים האסט נישט קיין קשיא פון די ברייתא, ווייל די ברייתא עכט עכט שטייט נישט אנדערש ווי די משנה. אזוי ווי רבה האט זיך עצה געגעבן מיט די משנה, געט ער זיך עצה געבן מיט די ברייתא. לימא כתנאי. בת ישראל שנישאת לגר ונתעברה ממנו. א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט מיט א גר. וחבל בה בחיי הגר נותן דמי ולדות לגר, געבט מען דמי ולדות לגר. לאחר מיתת הגר, וואס איז אויב ס'איז געשען דא א היזק, די די מעשה איז געווען לאחר מיתת הגר, איז איז אזוי, תנא חדא חייב תנא חדא פטור. מאי לאו תנאי, ס'איז דא מחלוקת. איז נאכאמאל לאמיר אונז אויסשמועסן א second וואס איז געווען דא די חידוש פון רבה, וואס איז געווען די מחלוקת רבה רב חסדא. רבה רב חסדא מחלוקת איז געווען אויב איינער האט די איינציגסטע case ווי דאס קען זיין איז אויב די מאן איז א גר, ווייל אויב די מאן איז א ישראל איז נישט דא דא קיין שאלה, ווייל יעדע איד האט יורשים. so די שאלה דא איז וואס איז ביי א פרוי פון א גר וואס די גאנצע מחלוקת איז וואס איז געשען אויב זי מ'האט איינער האט איר מפיל געווען נאכדעם וואס ער איז געשטארבן. פאר ער איז געשטארבן איז כולי עלמא מודה אז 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 עס פטור ווייל. די גר האט שוין זוכה געווען אין די, ער איז געווען שולדיג געלט פאר די גר, און יעצט ווען איינער איז שולדיג געלט פאר א גר, די רגע די גר שטארבט ווערן אלע זיינע חובות אויס. אבער די שאלה דא איז געווען וואס איז אויב א פרוי פון א גר איז געווען מעוברת, נאכדעם וואס ער איז געשטארבן האט איינער געהאט א fight און זי מפיל געווען, צאלט מען איר די געלט אדער איז ער פטור? דאס איז געווען די מחלוקת רבה רב חסדא. לכאורה דאס איז די, דא האב איך א ברייתא, און איך האב תנא חדא חייב תנא חדא פטור. לכאורה דאס איז ממש אונזער סוגיא. די גמרא לרבה וואס זאגט אז מען צאלט יא לאחר מיתה ודאי תנאי. ווייל ס'דא איין ברייתא וואס זאגט ווי אים איז חייב, ס'דא נאך א ברייתא וואס זאגט קלאר נישט ווי אים איז פטור. אבער דער רב חסדא מי לימא תנאי, איז תנא איז א מחלוקת תנאים אדער נישט? זאגט ער ניין. זאגט ער הא רבנן הא רבי שמעון גמליאל. אז די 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 מחלוקת דא איז אינטערסאנט, וואס ער זאגט איז אז דאס אז די מחלוקת, וואס איז געווען די מחלוקת רבנן רבי שמעון גמליאל? אויב די מאן, אויב די מאן און די פרוי, פאר וועם באלאנגט די די שבח, די שבח ולדות? יא? אונז האבן פריער געשמועסט אז עס איז דא א מחלוקת רבנן רבי שמעון גמליאל אין די משנה, פאר וועם באלאנגט שבח ולדות? רבנן האלטן ס'באלאנגט פאר די מאן, און רבי שמעון גמליאל האלט אז ס'באלאנגט האלב און האלב. געדענקסט? פארוואס יעצט? אונז האבן עס געלערנט צוואנציג מינוט צוריק. okay. איז עס איז געווען א מחלוקת, פאר וועם באלאנגט, איז אזוי, די דמי ולדות באלאנגט פאר די מאן, פאר וועם באלאנגט די שבח ולדות? אה, איז ממילא זאגט ער דאס איז די מחלוקת דא. היות די שבח ולדות, היות די שבח ולדות האט באלאנגט האלב פאר די פרוי, איז דארף מען נאך אלץ געבן שבח ולדות פאר די פרוי. אדער נישט, אדער איז פטור, ווייל די רבנן האלטן אז שבח ולדות גייט אויך פאר די מאן. איז דא זאגט ער הא רבנן רבי שמעון גמליאל, זאגט די גמרא אי רבי שמעון גמליאל מאי איריא לאחר מיתה אפילו מחיים נמי אית לה מחיים נמי אית לה פלגא, איז לויט רבי שמעון גמליאל וואס איז דארפסטו דיך שטארן, דארפסטו נישט מאכן א case פון לאחר מיתה, אויב דאס איז די מחלוקת דא, איז די זעלבע מחלוקת דא איז דא פארדעם ווי נאכדעם, עס האט זיך גארנישט געטוישט דא וועגן די מאן איז געשטארבן. מחיים דארף מען צאלן האלב און יענץ דארף מען צאלן האלב. ווייל די אנדערע האלב, לכאורה, פארשטייט די גמרא על כל פנים די קשיא, די אנדערע האלב וואס באלאנגט פאר די מאן, איז ווערט נעלם פונקט אזוי די דמי ולדות ווערט defaulted איז ווערט דאס אויך איז אויס. איז די האלב וואס מ'דארף צאלן פאר די פרוי, נו איז נישט קיין נפקא מינה צו פארדעם און נאכדעם. איז וואס מאכסטו אזא מחלוקת? זאגט ער ניין, מחיים אית לה פלגא לאחר מיתה אית לה כולה. אז מ'געט די גאנצע, מחיים האט די פרוי נאר האלב פון די שבח ולדות, יעצט האט זי די גאנצע שבח ולדות. איבעית אימא, הא רבי שמעון גמליאל. כאן וואס ס'שטייט אז מ'איז חייב רעדט מען פון די שבח ולדות, ווייל רבי שמעון גמליאל האלט אז שבח ולדות באלאנגט האלב פאר די פרוי, און דא האט מען געגעבן די גאנצע פאר די פרוי, כאן בדמי ולדות, די דמי ולדות איז די עצם ולד, דאס איז כולי עלמא מודה אז דאס באלאנגט פאר די מאן און ממילא ביי א גר איז נישט דא לאחר מיתה. זאגט די גמרא אמרי, משבח ולדות לישמע דמי ולדות, און מדר' שמעון גמליאל לישמע לרבנן. לכאורה וואס שטייט דא? אינטערעסאנטע זאך, ס'שטייט אז שבח ולדות באלאנגט האלב פאר די פרוי און האלב פאר די מאן. וואס געשעט ווען די מאן איז אינדערויסן פון די picture? איז נעמט עס איבער די פרוי די גאנצע. יא, שבח ולדות again איז די ארום און ארום, ס'איז נישט די עצם value פון די עיבור. יא? דאס אויך געדענקסטו יעצט אדער דאס געדענקסטו שוין פון פריער? די שבח ולדות איז די ארום און ארום, ס'איז נישט די value נאר פון די ולד אליין, ס'איז פון די ארום און ארום. דאס איז געווען א מחלוקת רבי שמעון גמליאל און רבנן, אויב ס'גייט אינגאנצן פאר די מאן, אויב ס'גייט האלב האלב. למעשה אונז האבן, לויט רבי שמעון גמליאל ס'גייט האלב האלב, אויב די מאן איז געשטארבן, נעמט די פרוי איבער די אנדערע האלב אויכעט. פרעגט די גמרא, אויב אזוי, זאג דאס אויף די גאנצע, אויב אויב איר זכות אין די ממון דא extend צו וואס האט באלאנגט פאר אים, זאלסטו extend ן צו די עיבור אויכעט. פארוואס שטעלסטו דיך אפ? פארוואס זאגסטו נאר אז זי באקומט האלב פון די שבח? זאל זי באקומען די דמי ולדות אויכעט. און אויב לויט רבי שמעון גמליאל איז איז זאגסטו די קאנצעפט אז זי איז זוכה נאכדעם וואס ער שטארבט מער, זאג עס אויף די פאר די רבנן אויכעט. אויב האלטסטו אז אז ס'איז מסברה זאל די פרוי זוכה זיין אין מער ווי ווען זי האט ווען געהאט ווען די מאן ווען די מאן האט געלעבט, איז אפילו לויט די רבנן זאל זי באקומען די דמי ולדות. פארוואס באקומט זי נישט פארוואס ביסטו זייער מצמצם זאגסט אז אז בחייו פון די מאן האט זי געהאט האלב פון די שבח ולדות יעצט האט זי די גאנצע שבח ולדות פרעג איך דיך אויב האט זי יעצט די גאנצע שבח ולדות זאל זי שוין באקומען די דמי ולדות אויכעט און אויב לויט רבי שמעון גמליאל זאגסטו די סברה ניין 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 ווען די מאן איז געשטארבן דו זאגסט אזוי דמי ולדות נאך די מאן שטארבט באקומט זי נישט דאס האט באלאנגט נאר פאר די מאן נו איי האלב פון די שבח ולדות האט אויך באלאנגט נאר פאר די מאן זאגט די גמרא אמרי ניין. לא. שבח ולדות דשייכי ידה בגויה, זי איז א, זי האט א יד אין די שבח ולדות, איז איז וועגן, זי האט א קנין אין דעם, האלב, אבער זי האט א קנין אין דעם, איז וועגן דעם זכי בה בכולהו נאך ער שטארבט, דמי ולדות לא שייכי ידה בגויה לא זכי בכלל, זי האט בכלל נישט קיין שום קנין אין די דמי ולדות אליין, און ממילא ווען זי, ווען די מאן שטארבט גייט זי נישט דארט באקומען רעכטן, דא וואס זי האט א fifty fifty, איז דעמאלטס באקומט זי די אנדערע fifty ווען ער רוקט זיך ארויס פון די picture. אבער די דמי ולדות וואס זי האט בכלל נישט קיין שום קנין, איז נישט דא קיין חיוב לאחר מיתת הבעל בכלל. בעא מיניה רבי ייבא סבא מר' נחמן. מיר זענען די סוגיא דא פון, יא פון דא גיימיר נאר רעדן וואס געשעט, אונז ווייסט מען א גר, יעדע יעדע איד האט יורשים, ממילא ווען א איד שטארבט, זענען automatically גייען זיין אלע זיינע נכסים צו די יורשים, האט קינדער גייט צו די קינדער, האט נישט קיין קינדער גייט עס צו זיין טאטע, האט נישט קיין טאטע גייט עס צו זיינע ברודערס, און אזוי ווייטער. איז ביז ראובן בן יעקב איז די די שאלה איז וואס איז ביי א גר? נישט קיין שאלה, די הלכה ביי א גר איז ער שטארבט האט נישט קיין יורשים איז אלץ הפקר כל הקודם זכה, יעצט אונז האבן שוין געשמועסט א מינוט צוריק האט חובות למשל, חובות ווערן אלע אויס ווייל די ערשטע מענטש איז אייביג זוכה אין א חוב איז די מענטש וואס האט א וואס האט א רעד איז די רעד ווערט אויסגעמעקט, יא דאס געשעט. איז יעצט די שאלה אזוי, איינער איז אריין געלאפן ביי די גר אינדערהיים און ער האט געטראפן א deed פון די הויז, נישט די הויז, די הויז איז פון א קרקע, איז ער הייבט אויף די קרקע און ער מאכט א קנין, איז די נקודה איז אזוי, ס'ארבעט נישט, ס'איז ס'ארבעט נישט ווייל ווייל דו דארפסט מאכן א קנין אין די קרקע, האסט נישט געמאכט קיין קנין אין די קרקע, די שאלה איז אויב די paper באלאנגט פאר אים אדער נישט. דאס איז בעצם וואס די גמרא גייט יעצט פרעגן, בעא מיניה רבי ייבא סבא מר' נחמן, המחזיק בשטרותיו של גר מאי, מאן דמחזיק בשטרא אדעתא דארעא דמחזיק כי בארעא לא יחזיק, און אויב אזוי שטרא נמי לא קני דלאו דעתיה אשטרא, meaning, איינער וואס איז מחזיק אין די שטר זיין כוונה איז, זיין כוונה איז נישט די paper, זיין כוונה איז קונה צו זיין די קרקע, די קרקע איז ער נישט קונה ווייל ער איז נישט דארט, ער דארף מאכן א קנין אין די קרקע אליין. און אויפהייבן די paper גייט אים נישט העלפן, און ממילא איז די paper אויך נישט זיינס, מוז ער געבן די paper יעצט פאר דער וואס האט געטראפן די, פאר דער וואס האט actually געמאכט די קנין, אדער ניין, אדער קען זיין ער טראכט אויך עכט פון די paper, און ממילא איז די paper א כפרה האט ער קונה געווען, פארוואס דארף ער די paper? אזוי זאל עס קענען נוצן זיך צו, וואס? די paper, נאכאמאל, די paper האט נישט קיין שייכות צו. יא, דער וואס האט געמאכט א קנין אין דער קרקע גייט באקומען די קרקע, כל הקודם זכו. דער paper איז נישט קיין קנין אין די קרקע. די שאלה איז צו ער קען עס יעצט נוצן דער paper. איז או דילמא דעתיה נמי אשטרא, meaning ער טראכט אויך פון די paper, אמר ליה, אני מורי. וכי לצוץ עפעס לכיסוי צריך, וואס דארף ער עס? דארף עס צוצודעקן זיינע pickle jars? וואס דארף ער דער paper פאר? זאגט ער יא, אפשר וויל ער עס, אמר ליה לצי ולצי, מיין איך מיין נישט ער מיינט צו ענטפערן אז ער וויל עס פאר דעם, ער מיינט צו זאגן ענטפער מיך אויף מיין שאלה, איך האב דיך געפרעגט א שאלה יעצט, זאגסט מיר שטופ איך דיר וויאזוי דארף ער עס האבן, לאמיר זאגן ער דארף עס, וואס וועט זיין דעמאלטס? meaning וואס איז דא די שאלה איז דא איז ווען ער איז געגאנגען און ער האט אויפגעהויבן די paper, האט ער געטראכט א מינוט פון די paper פאר א סעקונדע, אדער האט ער נאר געטראכט פון די קרקע? די סברה איז זיכער ער האט נאר געטראכט פון די קרקע, דו פרעגסט מיך, על כל פנים ס'איז א בוידל אפשר, איך קען דיך נישט העלפן, פיין. אמר רבה. משכונו של ישראל ביד גר ומת הגר, א איד האט א משכון פון א גר, א איד איז שולדיג, א גר איז געווען שולדיג פאר א איד געלט, און די איד האט דעם משכון, פארקערט, משכונו של ישראל ביד גר, איז יעצט ומת הגר ובא ישראל אחר והחזיק בו מוציאין אותו מידו, מאי טעמא כיון דמית לגר פקע ליה שעבודיה, איך בין געווען שולדיג 100,000 דאלער פאר א גר, איך האב אים געגעבן א שיינע זייגער. יעצט, די גר איז געשטארבן, און די עולם כאפט, און איינער האט געכאפט די זייגער, די הלכה דארף מיך צוריק געבן די זייגער, ווייל ס'איז מיין זייגער, איז די די חוב איז געווארן אויס, און סתם מיין זייגער דארף ער עס מיך צוריק געבן. וואס אויב פארקערט? משכונו של גר ביד ישראל ומת הגר, ובא ישראל אחר והחזיק בה. די גר האט מיך געגעבן די זייגער פאר פופציג טויזנט, ער האט מיך געגעבן א 100,000 דאלערדיגע זייגער פאר פופציג טויזנט דאלערדיגע חוב. איז וואס די איז געקומען א אנדערע ישראל און גענומען די זייגער. עס גענומען. איז די שאלה איז וואס די מעשה דא. יעצט איך האב נישט באקומען קיין געלט פון מיין חוב. איז די הלכה איז אזוי, 50,000 דאלער אין דער זייגער איז מיינס, ווייל למעשה דער גר האט מיך שולדיג געלט און דאס דאס האב איך קונה געווען. אבער די די אנדערע 50% פון די אנדערע 50,000 דאלער קען יענער האלטן. משכונו של גר ביד ישראל ומת הגר ובא ישראל אחר והחזיק בה, זה קנה כנגד מעותיו וזה קנה את השאר, פרעגט די גמרא אמאי תקנה לחצירו? כ'פארשטיי נישט, ביי מיך אינדערהיים, איך וואלט געדארפט גלייך קונה זיין ווייל ס'איז מיין הויז. דאמר רבי יוסי בר חנינא חצרות אדם שקנה שלא מדעתו, ס'איז דא א קאנצעפט פון קינוי חצר, דאס מיינט אז אויב עפעס וואס איז הפקר איז אין מיין הויז בין איך קונה, און אפילו נישט, איינער קען מיך מקנה זיין זאכן וואס איז אין מיין הויז, לאמיר זאגן איך וויל דיך געבן א מתנה און איך לייג עס אראפ אין דיין הויז ביסטו קונה אפילו ביסט נישט דארט, אפילו דו ווייסט נישט דערפון, אמרי ניין, הכא במאי עסקינן דליתא, אז ער איז נישט דא, און אויב ער איז נישט דא איז ער עס נישט קונה, ווייל ס'איז אזוי ווי א שליח, ער קוקט אן א חצר אזוי ווי א שליח, און אויב ביסטו דא וועט ער עס קונה זיין, אויב ביסטו נישט דא איז עס נישט קונה. קונה לייז, כל היכא דאיתא לדידיה, אויב דער מענטש איז דא, דאי בעי מקנה מצי קני, אויב דער מענטש איז דא וואלט איך עס אים געקענט געבן, איז דעמאלטס איז עס קונה אפילו ס'ליגט אין די חצר, קני ליה נמי חצירה. אבער כל היכא דליתא לדידיה, אויב דער מענטש איז נישט דא, איז דאי בעי למקנה לא מצי קני, אויב דער מענטש איז נישט דא און ווען איך וויל עס אים געבן וואלט איך עס אים נישט געקענט געבן, איז חצירה נמי לא קני. למעשה הלכה איז נישט אזוי, הלכתא דליתא בחצירה דלא קני, די סיבה פארוואס דער זייגער, אויב ס'וואלט געווען אין מיין הויז וואלט איך קונה געווען 100,000 דאלער די גאנצע זאך און קיינער קען עס שוין נישט קומען נעמען, סיי כנגד מוסף סיי נישט כנגד מוסף, ווייל די הלכה איז אז א חצר איז קונה אפילו ווען די מענטש איז נישט דא, אבער אבער ווען ס'איז נישט אין מיין הויז איז דעמאלטס בין איך קונה גלייך די ווען די גר שטארבט בין איך קונה אין דער משכון בכל מקום שהי' 50,000 דאלער ווייל דאס איז די גר מיך געווען שולדיג, און די אנדערע 50,000 דאלער דער וואס וויל קען עס גיין נעמען. לחיים טוב ולשלום. Thank you.